Oweruza milandu ku bwalo la Mangochi Senior Resident Magistrate Muhammad Chande wapeza omenyera ufulu a Boni Kalindo osalakwa pa mlandu omwe amawazenga. Akalindo amawazenga mlandu oyambitsa zipolowe pa zionetsero zomwe adatsogolera ku Mangochi pa 30 Novemba chaka chatha. Mwezi wa Mei chaka chino bwalo la milandu ku Zomba lidapezanso Akalindo osalakwa pa mlandu okolezera zionetsero zomwe adatsogolera mbomali. Mtolankhani wathu mboma la Mangochi ndi Yohani Said, ndipo chakummawaku adali ku khoti akufotokoza. Lero bwalo la milandu la Mangochi lalamula kuti amene amayenera ufulu wa anthu a Boni Kalindo alibe mlandu pa milandu yonse yomwe amayankha yokhudzana ndi zionetsero zomwe anapangitsa pa 30 Novemba chaka chatha. Pa zionetserozi zitachitika kunachitika ziwawa zomwe mwazina zinawononga katundu wa boma amene magalimoto okwana 12 amene anaphwanyika aboma anthu atapanga ziwawa. Pachifukwa ichi patangotha masiku awiri Boni Kalindo anamangika nkubweresedwa ku khoti. Koma boma litapereka mboni zake zokwana zinayi pa mlandu ndipo Akalindo anaperekanso mboni zawo zokwana zitatu kuphatikizapo Kanema amene amafotokoza zomwe iwo anayankhula pa tsiku la mademo zomwe zinathandizira kuti mwina bwalo lapeze kuti iwo samakhudzidwa kena kalikonse ndi ziwawa. Lero Muhammad Chande amene oweruza milandu wamkulu wa boma la Mangochi. This is Boni Kalindo, the DC. Mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Njeza village. Tiye Mabuka, box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa. Munyengo ya kung'alula, munyengo yoima pa chilungamo, munyengo imenene sinimapanga mantha. The last man standing, ndani number 1 wa Chakwera government, amene akumusakasaka kumupezera chifukwa cha kuima pa chilungamo kuti athane naye. Koma chinocho kuzera kwa Mulungu komanso Amalawi akufuna kwabwino Amalawi wosauka. Ine ngati president wawo sindimagwedezeka ndipo ndizapitirira kuima pa chilungamo muziko la demokrasi, osaphetira, osaopa, osafoka. Ndi mawu amene anasiya Malemu Saulo Chilima, ndipo mawu amenewa wina akapusa azamupweteka kwambiri. Chino sichimaopa olokuti abwera mfuti mwina 400 chizazemba zonse ndipo chizagwira chipolopolo. Ine ni mwana woopsa kwambiri, ndipo olomutapanga propaganda yotani ndikuwalemba ma-activist amene timaona kuti awa ndiye ma-activist, ndikumalemba zokondera ino, mutawalemba mafumu kuti azikondera inu aboma, mutawalemba anthu ena antongwe omazitenga ngati ndi amawu a Mulungu koma ali afiti a satanic ooneka ngati ndi olalika. Izi sizizagwedeza ziko la Malawi. Tizapitirira kunena chilungamo, ndipo olomutakoza mapulogalamu okupha anthu, ifeso tizakuphaniso kuzera ku mizimu ya makolo athu, kuzera kwa Mulungu wemweyo tizakuphani. Ndipo muzadabwa kuti olo mfuti zanuzo mutazitchera, palibe mfuti imene itizaombe zipolopolo zanu muzangozitaya. Ife ndife ana woopsa kwambiri, ndipo muzanyinya nafe, muzalira nafe, muzatuluka mamina. Ziko lino sila munthu, ziko lino sila Chakwera, ziko lino ndila Malawi. Choncho mukakhala maudindo musamaone ngati inuyo ndinu number 1. Number 1 ni Mulungu. Mukakhala pa maudindo okusankhaniwonso kukhala anthu osauka, musamatenge anthu osauka ngati ndi agalu. Choncho ndafuna ndikusimikizireni kuti chino chokha chinocho chizapitirira kuima pa chilungamo, ndipo sindizapanga mantha konse. Zulo pa 9 Julai ndi siku limene ine sindizaliwalira.
ndi siku limene amalawi osauka sazaliwalira chifukwa tachiona chilungamo chikuyenda ngati madzi pa mangochi, pamene khoti lapeza kuti Boni Kalindo the DC ndi wosalakwa pa milandu imene anakonza aboma ndi Chakwera kuti chinocho chimangidwe. Koma Mulungu ndiwazatheka bwanji? Ndafuna ndithokoze mwapaderadera Mulunguyo chifukwa chopangisa kuti zimene amaganiza Satana zilephereke. Komanso ndithokoze kwambiri awa amatchedwa kuti majaji osiyanasiyana komanso magistrate osiyanasiyana muno Malawi. Mwaonesa kuti inu mmangoyima pa chilungamo kusatira malamulo ndipo mmapanga chimene lamulolo lanena. Mukanakhala kuti inu magistrate kapena majaji mmasatira zonena za munthu wandale, ambiri ife tili kundende. Pa ichi ndikufuna ndikuthokozeni nonse amakhoti amene mukulamulira makhoti kunena kuti zimene zikufunikira ndi zimenezo kuti nayenso munthu osauka akayimbere okoma. Chifukwa mundende mwathu zaoneka kuti anthu ambiri amangonamiziridwa milandu ndi anthu andale ndi cholinga kuti achite score zimene akufuna. Koma inuyo akumakhoti maonesa kuti you are genuine people, ndipo munapita ku sukuludi yoyendesa za malamulo ndipo mmangoyendera malamulowo. Ndi chifukwa chake mmatchedwa magistrate komanso majaji. Komanso ndithokoze timu ya maloya anga onse, Lilongwe, Blantyre, Zuzu, Zomba komanso Mangochi, chifukwa choyima nane pa chilungamo. Munthu ine ndine president wosauka koma mwayima nane ndipo sinimachitenga kukhala chimenechi chophweka. Choncho lawyers amene munandiyimirira ku Mangochi mukuyenera muziwe kuti muli ndi lawyer amene ali ophunzira, amene ali oziwa ntchito yace. Ndikakuthokozeniso inu amalawi nonse, makamaka inu opempheranso mukhale mkati momo, chifukwa amalawi mwapemphera. Amalawi mwandiyikiza ineyo, mwandifikiza saizi yondisalira kudya ndi cholinga kuti milandu imeneyi iyende bwino. Ndithokozeso anthu aku Mangochi mwaonesa kunena kuti Mangochi simagawa masiwiti. Mangochi ndinu anthu woopsa kwambiri. That is why I wanted to relocate. Ndizikakhala ku Mangochi chifukwa kumeneko ndiye kwangako. Ndithokozenso awa amalawi first chifukwa chokhala nane nthawi yonse. Mwaonesa kunena kuti ino amalawi first munabwera adi kuzapulumusa amalawi. Ndipo tikamakoza mademo posachedwa pompano tizipanga mademo sopano ndi ndidi chifukwa amalawi ndakunyadirani. Ndipo kuwina kumene tawina ife milandu ijayo sindawina tusineyo, mwawina ndinu amalawi chifukwa antongwe awa amafuna andimange ndi cholinga kuti ku Malawi kunoko kusowe munthu wina okuyimirira ninu amalawi pa nkhani zanu komanso mavuto amene mukukumana nawo. Chifukwa tu Malawi muno muli ma-activist onama amene akumabwera mu zina la activist koma ali antongwe onama angofuna kumadya ndalama za boma, akalankhula chikuti boma zilapasa ndalama. Inu tukunja kuno kwatuluka ndalama chifukwa boma ilili laphweka, especially now pamene ngozi yatichitikira. Boma ili ndeli kutulusa ndalama kupereka kwa ajama chidwa azibusa, kupereka ndalama kwa mazifumu ofoira, kupereka ndalama kwa maaktivisti, kupereka ndalama kwa awati maacha kuti atolankhani ambiri muno Malawi agudwa. That is why akulephera kutulusa nkhani. Komanso makamaka amaopa ambiri kumangidwa, koma chino sichimaopa kumangidwa. Choncho amalawi ndikunyadireni kwambiri chifukwa cha support imene mwanandipasa masiku onse amene ndikalowa ene ku khoti. Ndipo ndikulonjezeni kuti ndiputa milandu ina yochuluka chifukwa sindikuopa konse. Milandu iyi ndikuyidikirira pakale pano ikuthamangira ku 16 koma chonde aboma kumene muliko peza ni milandu ina mundimangeso chifukwa ine zolankhula zinde zilipo zambiri.
koma ngati ili programu imene ikunenedwa kuti mufuna muzipha anthu ine ndekha ndiye palistipo mundichose chifukwa ndikupwetekani kwambiri chifukwa cha ine sinemagawaso nane masiwiti mwa ine wina adzatengerapo soka posachedwa pompano chifukwa nanunso muyamba kupita mmodzi mukayerekeza to touch my people I will also come for you. Ine sindimaopa inetu sindimaopatu sindiopa olomutatulusa apolisi imene munatulusira zilolija chifukwa ndiye taxpayers money ndiye ikupitatu Boni Kalindo mukuona ngati ndalama za boma kutumiza apolisi 200 kumango chizulo uchosa ena kumachinga ena kuntakataka ena kusalima ena kumankibe ena kubalaka koma Boni Kalindo iwe ni mwana liopya kwambiri apolisi ose aja amabwerera ineyo taxpayers money ndipo chonde mugule magali moto ena anyuwani ndikufuna mukamanditenga ndiziyenda pa magali moto anyuwani komanso chonde Inspector General yesesani kuti pa convoy yanga imene mmanditengera icha pazikhalanso kasinja kuti anthu akamaona ziziwadi kuti siboma laja gweradira kwiya ndikufuna kuti atolankhani mmene anapangira ngati MBC mujamo asamabweredi chifukwa amabwera akamva kuti Boni Kalindo wamangidwa koma siku limene akuona kuti ndila logamula mulandu amathawa kuopa kuti akaulula zenizenizo ndiye president aziwa komanso director general wawo wa MBC so aziwa tikunena tu ku MBC kumene anthu akuzunzikako masalaries kulibe komanso ngakhale olo kuti alipire anthu opanga tolo madrama omwewa apa majiga anzeri unkupangwa sero la sabata ino anthu amene aja kutenga mwezi uno wa 4 sakulandira ndalama kodi tu corruption tu ili posepose tu corruption tikamanena kuti corruption ndiye muitenge kuchokera ku entertainers of the year akati ya munthu uja akalandira screen yache kunena kuti nangatingokupasani screen iyi tithandizeni tuka 100,000 akamampasa ndalama yache imene wawina yeye ku entertainers iko kumamuza kuti akomatitayesesa kuti tikupezereni ma sponsor tithandizepo ni 200 corruption imene ikuchitika muno Malawi mwana mbu make mbu ngati akuba president ngati akuba nduna za boma kuli bwanji anthu ama ministry mu mabwana aba bwanji pakali pano tikunena pano anthu akuwadi makichia si sireni ntchito pakana lero anthu akuwadi makisa kulandira ndalama zawo tikunena pano nkhani za pension tikuzibwereza kawiri ndi kawiri anthu pension sakulandira ndi chifukwa chake tikunena kuti ziko ilili sili kufunikanso usogoleri uwu kuti upitirire ndipo asogoleri awawa akapitirira kuli bwino kungolembera mayiko akunja kuti anthu amenewa atengedwe ku heki mmalayi munomo muna atenge anthu ena azilamula zikoli chifukwa anthu awawa salirede kulamula zikoli anthu awawa angobwera kuti azabe Amalawi akuzunzika kopya kai ogwira ntchito za private sector mutikapita mwa amwenye kuyang'ana salary ya munthu yako amwenye kumva chisoni kuyang'ana anthu ogwira ntchito ma estate akupangidwa nkhaza makamaka ku JDT estate kumulanje ndi ma estate ya mutsholo anthu akuzunzika kopya ndalama yawoyo yochepa koma amwenye makamaka amwenye amene alowa ma estate ndi azungu ena ayamba kuzuza anthu kumatukwana anthu kumanyoza anthu kumanena kuti anyani muziko lathu lomwe lino kuyang'ana ma Chinese akumabwera kuchokera kwawo kumazayendesa ndithu magali moto pomwe Amalawi alimo munotu akusowa ntchito boma lathu lilibe chidwi inu zoona mayiko ena ali ndi policy yonena kuti palibe munthu wakunja amene angagule malo palibe munthu wakunja angabwere kumazagwira ntchito za ulebala koma ife muno Malawi chifukwa cha ulamuliro wa uchisiru ulamuliro umene ndiolephera ukumalola anthu akunja kumazayendesa muno mogali mototu Subaru
visi kumayiyendesa pa kampani ati amene iyi China mzungu wachoka kunja basi ntchito yake ndi drive uchisiru weni. So palibepo zamantha, palibepo kuopa, tinena chilungamo. Ineyo namona president uja akulankhula pa 6 July za imfa ya anthu akuchikangawa. Ndeni mandabwa kuti kodi masana nena sokuti ati za imfa za anthu asamalankhule. Ndipo peza president uja analankhula kumene kuja kuti azafera mbendera iyi. Ndipo akufuna kuti Malawi aziwe zeni. Inenso ndikulankhula kuti tizafera mbendera iyi. Mbendera iyi tizayifera ambiri. Ndipo imfa ya Chilima ikufunika ifufuzidwe bwino Malawi yakudikira mwachidwi. Ndipo ngati simupereka ripoti la bwino muzazionatu Malawi yakufuna aziwe chimene zinachitika kuchikangawa kuja kuti ndegeyo zinaenda bwanji. Palibepo zoopsezana pano kumanena kuti amene atanene timu atazinena timu manga ndiyo isoni mukamumanga yesa atuluka papero mukanimanga ndesi mukandipha. Palibe zopanga mantha tikuyenera kuti tiziwe zimene zinachitika ndi anthu athu. Olowe kanakhala kuti anafamo munthu mmodzi kwa ifeyo ndi anthu ambiri. Munthu mmodzi kwa ife ndi anthu ambiri. Tiziwe zimene zinachitika osakhala kumaopsezana iyayi. Mmene mwabayiba ndalama, mmene mukuona mwakhala inu ndi ndalama, mukuona ngati ndinu madolo, sinu madolo ndinu makape. Ndipo ana ake ndife tikusendani. Palibe zoopaso iyayi. Dziko lino ndi lathu la Malawi amene akuzunzika mavuto osiyana amene akukumana nawo wa Malawi. Ndewe nacho ukuwakhuta na ndolo ache ukuwabayiba ndalama za boma uzikanena kuti ati azinena za imfa za ndege timmanga ati amangidwe ndi amako. Ifeyo tikuetiza funa chilungamo chiyime, chilungamo chikhale chilungamo. Mamva chisoni kuona azibusa ena basi kumapita pa TV kumachita paredi. Osamalankhula. Imfa ndi imfa. Osampha mwanako bwanji. Kwaona ina aje ati mauje ni influencer, FB influencer. Kalero akati akamalankhula nkhani anthu ndikumaombera mmanja. Kumanena kuti koma amene ndiye akuenda ndawala yabwinotu, akulankhula bwinotu. Lero akulankhula zazizo ngokomesera boma. Kumanena kuti ineyo ndikudabwa Malawi. Mukuyichita linki imfa imene ndi mtsogoleri. Amene ujayo anafa inachitika ngozi. Iweyo unaziwa bwanji kuti imene jayo inali ngozi, inankhala ngozi basi. Uchisiru wa Malawi timafuna basi tiziopa boma, tizihonga boma azitipasa ndalama, azitipasa makontrakt kuopa kumangidwa. Ine ndekha ndizayima pa chilungamo. Olo mutabwera kuti munimange solero, ndipo lero ndikupita so ku court ya Lilongwe. Mutabwera solo ndi warrant kuti munimange kuti ndalankhula za ngozi, ndilirede. Nikalindo. The DC mwana upya kwambi ndipo nikuzunguzani simunati muja ine nyama koma mwija movutika kwambiri.